รองเช็ค APHL เสียหลงกัจจปอกดุนอามายหลง BJP ตุไมค์กิปรีดุนจีอภันกบอร์อีดุนเพรังเกียพันเทโรริสต์ว่าคอยกิวานาพุทธักวทัดลังโซเพรสคลับหินเป็น EM กังบุรักิลิงอภันอังเทกเกหังจับพระลังโซ Cultural Complex หลง KREE สรุปทัดฮาวาร์อามายตุมาพัน appointment อลูกกิรอนIsi kenang sot kapachini. BDO Lumbajong Development Block Manjang Kangkedo Job Card Holder Atuman Aadhaar Card Chaponra Matijong Niphai Troxiang Bong Seeding Mate Ling Asai ke claim don Ejia Phan Lumbajong Development Block BDO Hin Pen Pachini Ponlo. Jongsi Job Card Pen Aadhaar Card Seeding Mate Ling Asai claim don de pulote MGNREGA Asai Jongda don long lederpo. Lapen NSAP mate National Social Assistance Program along Amen ke dodotum anaphan setame Aadhaar along Seeding dun Ejia Phansi video Lumbajong Development Block ahin pen pacheni ponthu Job Card pen Aadhaar seeding mate ling asai ke claim dan nanja dim lage Manja Development Block asai hemalong Kardom pinia daba birta long penilisami mirin hansepi pinia birtang ton pen archuponik tha West Karbi Anglong District angkang lakhapli Socheng MEC constituency kaparlo Rong Check polling station along kedamtang matijong ni phai ECR ni APHLC asong pen armu ka chepa ok ajamek kedeng pon along don pli kebra troxy arat chepa ok don si pherere pin pen khailong ri kivirji tok dok along APHLC along ning che thedon si RD pidun Pijo pen BJP Rachari Kangtang Klong asong pen Anparta Congress ai la pen ASDC along aprang pen kido thibatum aning ki dok deang thek la pen ning ka che thedun kawia jok All Party Hills Leaders Conference thi hek pen APHLC along chepa okdun si ke wang jiarni aphan anam ki sowot ki PAG aphan chi sikrinti bangsong thek la ki kinam tang matijong a cheklo ni phai ECR ni rong chek along ke pa do pon APHLC amai kang ni khut pen si thek pon long lo Labang so mai kibialong All Party Hills Leaders Conference Central Committee hin pen APHLC mai puja ka thar ka chi tong donalong lakhaing koi baithalang so LAC mai phu Bikram Hanse lamjai sarpo angtong ingti ka thar kursing ti mongla pen anparta APHLC asong long claim rapet ki thegiding tami chitong dun si maya long RDP dun bangso maya long BJP Congress pen danglok ASDC asong pen kaddu kawi plikebra troxy araratum APHLC long nangchepa ogdun lopusi APHLC amai puja ka thar pen ningje pon Chelsea atum aprang silo pusi pu dagrong check along ni tum mass joining do kadowe don plikebra troxy amunit BJP ong nai lo nang edun la pen Congress la pen ASDC dak nang dun la pen ke pini hello dak aprang silo ke do la pen ke Theklong lokal do vetumta ladak na than ke hala bithung son si dakta posibu second bithung posibu second bithung posibu seta non ke BJP tumta chini lo hala BJP to pacho bayalam aldang ke kitab pen lagi pu kali ni tum APHLC to ang ke kitab aron men si pu lama si non ke ilitum along si APHLC tum long si jasmen nang dun non ke Nilitum rong check la puchot kalilo konnat ma inglong aso akhai ke do edon vet noi doni vet noi aho kalam the ke pachini ji aphana bangki nilituma bangki damvek pupusi APHLC lamjai sarpo angtong ingti ka thar pen ningje pon nitum asong APHLC asong ke la election apor huson la kapre ka party asong tum la election nang lilo pulotang te chon pro chon jam pola rong arlo bi ne ke tham dam ki mom dam na son na bang nilitum bangke আর নিবাং সুতা নিতুম কে আপর স্কিলো কার বিয়াংলং আতকানু পুনান মা কার বিরার do inglong arat ke do ana bangke deadlong ri kisung alam na pen kachara kom nang ji ko puson mara solam ma ke chini pa menangi pa pen dead kachari ron chini pa menangi ko sit ko me claim no Hamren pen Daniel inki kar bianglong live Kidam tang phai kuni ni phai kre phor ni pen non an social media long ke hangjo lam thelaki EM kangbura kiling pen pherang kya phan ok chumprana song mate terrorist po akoi ki wana puthaksi hi thi kulat pen danglok ahawarti na longta radatum along pen arjulong pon bomlo bangso puthak kedam tang mati jong ni phai ECR ni wotha langso press club hin pen setami pherang kya mai ini ponsi kache song asai dengpon pherang kya tumsi terrorist lopu EM kangbura kiling karbok pona puthak pen nangan
press club hin pen ka chi song asai sitami deng pon lo la son thot si vothat langso press club hin pen sitami pherangkia mai padusi em kangbura kilinga phan kapachini pona tengki nilitum pherangkia sai ki claim laki mi thang jong junga le phan kali radera pharman sikarjap athema rong attok ano rada kisung ke nilitum ka humri damsi nanglitum athengno nangwan pilopasi pherangkia mai long pen em kangbura kiling aphat pachini pon kapaitan ko ano ne nilitum phan tot kalilo pherangke ke do ana phan ke alang likata agir pu son si pinchong pon tapen nilitum han kan ton kang chi ke helopi kalam lo nilitum phan akerap kopi si nilitum kisung mala bang solong ko sa melang likai kita kacerap dia phan si arjap ding lasi inut kangbura kiling abang ke akerap ke helopi kalam si nilitum han kalili kalang lang nang kar bok abang ke nilitum ningduk piglo lasi alang li phan labang so kaniye dara putha abang ke Karbiang Autonomous Council along pen aku pen hek nang di posisi nilitum ahin pen tunung ipati klin Inod em rada pharman karja babang pusi seme denglo sita piniar ni abangke alangli aningkan le karja kalilang pensi lapuson pherangkia phan kali kalang karbok pensi alangli ot ke mimi ka hino abangke klang dak luputa ningje ponthu pherangke tum hele ke oda song ko akoi ke bana puthak ang thek nang paklang nang ji pusi em kilinga sang kho phat wo thalang so press club hin pen ke hang padupon Kangri kang krang hut lam kang lit pen karbok tu la son bulote alang li rada phan kilang thek ji abang tu loma puta karji pedo la sinona por la puson lam kang kher radang no ke klang rok abang ki nang li che therak nang ji la sinang li kangbura kiling em ki khia teng kali puta ningje ponchu kodo thulang inut im pule kangri kang krang hut pen kalili kalang nang karbok ru labang alang ikente rada phan ke lam cari thagia bang fuluma rada tum bang ke alang phan kang hon longi mane ni tum phan nang rabdi mane posi alang phan wut chu pipen si alang phan pahailo sitame pinia ni bang ke lahai lamkang thermate nongno ke jo bang si rada atheno klang roka bang ke nang chu therak nang ji lasi nang li kangbura kiling nang li ke em ke chu nang ji atheng kali posi ni tum therang ke hipen jongdam thipji Wothat lang so pen protap kathar karbing long lai Important notice. As per the direction of Block Development Officer of Lumbajong Development Block, beneficiaries of MGNREGA job cards are directed to link their Aadhaar seeding into MGNREGA database by 7th of December, failing which would be barred from further MGNREGA schemes. The said notice also implies with the members of National Social Assistance Program. Beneficiaries can avail Aadhaar card seeding with MGNREGA job cards at the office of Lumbajong Development Block, Manja. Amar Jivan adawai kinang ji atuma phan isi birta kemi bangso dawai non ke Karbiang long pen West Karbiang long along setami long pon ikji lapenan parta nanglina hok damde hem tot lun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our size setami do ikji lasi humri ignon Amar Jivan nilimen ke Robert Dengti nili ke do dak long re terang rong West Karbiang long lo la nili ke so san bangke thyroid ta do lo ke high pressure ta do ke diabetes ta do lo ke ro la kenilo ala lama for lo chara porque la evam ke so by king fu ke so yo life and masa do life and mi ide plus kini la liver pangka ni erkom ni di la cuci aku ke kini an ke chu bang kong o manon bang an si batai thoman an chu tu de amat ni dia frank pen non bang ke ala yo pran posta asap leng che son si je thek lo Klar dak pen kachini ji aphan troxy 5 hini trok pho 5 troxy ner ke palong humri ignon Kidamtang matijong ni phai isiar ni Jafra Langso Cultural Complex along Karbi Rongasar Amaya Hinpen Lakhaing ko rahini Sarubathar constituency hawar Amaya Hinpen Rongasar atuma phan appointment alo kirona mai padupon Labangso appointment kiron pon Amaya long Sarubathar hawar Amaya mai phu Baburam Singh Nara Hinpen si mai charipon Bangso hut kache tongdun aluhia man pen Karbi Anglong Autonomous Council MEC kadom terangpi
VDC Chairman Silarson Rongpi EM Barim Hum Singh Be Pendanglok KRAA TDP Amaipu Dhormoteron atum chetong dunlo Bangso hut ronga saratum ke claim kedam nangji arona tang pin nangan RD do chot pen che than chimum pon Bangso hut MEC kadom terang pikaning je pon ke la bangso appointment alo ronga saratum aphan kiron pon longlok ke ning arong biglo Lasi anutina bangpu ronga sar sitami la bangso appointment alo kachipi pa meja phan chuning ripon lo Anparta ronga sar hemalong hong parlata kipi ponje aphan sitami la bangso appointment alo kiron pon hut kadtu kawe bang troxy kebra troxy atuma phan ron pon lo La pen kachitang telang atuma phansatami prabjin pen ronpon poputa MEC kadom terang pia hin pen pherang kyang no than pachini tekang oksi abang pu duman sit bini rong sar tuma ban appointment nang paje ton ilong labang ke arjak klui penang itum ka jisong mate labang so nang pachun pinangi poram tum ka jisong pensi dilitum kaching hon CM Dr. Niramahan anang ita mo ipensi pinili tum suru pothar pendo pensi sikale rong asara tumhan appointment rom labang kini ni tum kunanat pen rong asara tum tong appointment kilong leki dolang ni labang pendo ni tum lada ni tum competency rong asara mai appointment secretary tum tum jingwai ko uthot labal ka tum nan dapat kiron pachitang ya jipansi mili Lapusona por nang kili rock mate nilitum akimanga son kichun longpot KRAA hin pensitami ningkarong chepaklang pon Council kichiparai ponate karbi rong asara tum stame amithang ajitang jobat nim kom bisar kendar sita ajakong gunangi ko uthak alamsi itu 16 ning kanpen 2016 ning kanpen che songsi pinyang deng ladak nangkeli 2022 angbong ini army tarik isi tiong aning army itum ciron ponlong lo lake atomas konsila atomas kame itum curug siglo Langchi thing pen subhas terang karbiang long live Kidam tang mati jong ni phai ECR ni karbiang long pen nong nam ka che thang plong ki joi ke langa dima long kido langwoku waterfall development committee atum pen ingdeng ke thom mahang ke thek arani ka talon pon Bangso mai long mai phu Samsing rong pi kongchun bang Bikram terang BD sar kiri rong hang atum si mai chari pon lo mai long abarim LWDC G10 ingti SGB chinthong teron GB Samsung ingti GB kolom teron GB sarthi ingti atum Aluhiaman penchetong dunsi Mayalong RDP dun Langwoko langson anso se aliralon kachipi ponthuji aphan penangan chethan chimum patupon Committee atoma phan amina mena arpu kachiklem ponthu thekji aphan BD sarkiri ronghang sitame Mayalong pin khadun Lapen maipu Samsing rongpi pen kapachini pon kijoi kelang kewangji atum sitame kedam tangarni ahut koson ma lason le ningarong pen nangjoi nanglang tami thangta kaphiri mimi kamathami mi ason avi Committee atumsi konama kodakma kijoi damji ning hanga tuma phansita latumsi japon bopusi pachini pon Langwoku along sai ka choklem dun pen osomar lokapacharli hemtun kachelana sita ladak pensi kereng ilo Lasi karbiang long autonomous council CEM EM atumta tender call pipera council mate department le nanglang pon pen lapu choklem dun longbom nangchi pusi Langwoku waterfall development committee atum pen chuning ri Ladak nasabsu घटना isi hini ke klang do lasi rada tum sitame lahai bang mathai nangne ansu se chirap seroi mili tum long dame non ke hola so घटना bang ke alangni aku pai ke lang lo ne mande kupi do ne mili tum committee hin bena chin ne de lo lasi madu sanpur sitame dak here ek nangne bang ek tame pen an mangelan mili tum chil dak committee lang ku development waterfall development committee hin ben chirap dun ji News report Karbiang Long live Tang te pinya da babirta ki lapan si kang tonik lo